Hello ma'am, ngasi injang mathel sidi sanga chada basingi damakta pujarakpa mathelne iromba leire nedi borada nakupi bora leire kamen bora leire duga kotnabdana si tenomambi leire duga kobi ga leire adudi thank you namne chaba haujanjarage bora den chage sai chaning leram wow you like it stay good to love Hỏi vợ chân hào đấy Vậy tội rồi